Aye mokeira? Naki bono? Naki? Mbuya ande. Yokora nse aria. Nkogamba twarenge. Mosinga yokoyamba twarire rende. Yaya. Oyo omonto nare otwakanete, ntagete komoirera ginkoenda roche. Aye tiga nche. Oyo, oyo nomosani one. Mokeira oyo nomosani one. Mbuya. Tiga nche ndire. Lakini, lakini natebanire iga iga okonyora tata, tomotebi gose gwatonyora. Motebie gwateba timotebia. Gaki yaya naye kwang'ainia, gokomonyora kagokoboria gose gwatonyora. Igo namaete tata ominto. Oyo mosani one goika amomanye, gokomonyora naye motebi, kagokoboria gose gwatonyora, neba toratorora nonye. Aye nang'o tindabarora. Ah, gaki tiga gokwana. Ah, oyo omosani one aye. Bono aye oko okwombi toratorora sawa, naende tomo tomoreta gocha enchera eye iga omotebi igo kwabaigwa ngochi moino aria bene. Sawa inche tigaminyoke, ninyirere mama chinkoso. Onkwanerie mosani aria one. Sawa. Inki okorigereria gochia moino agwo? Nakoiga buna akoenda. Yaya, aye narorire amang'ana ago inche naende omanyete kwangechire. Yaya pole, bono gose narigereria tari, Yaya. ndore nario ngocha komoumera nchera tabaisa Yaya, gonsoera. inki otari nkwamorigereria korwa igoro gora iga? Inki okomobwateria kagoeta gochia moino? Pole rende gaki, ah, bono aye. Bono aye lakini narorire aye amang'ana ayio ntebi rende bono buna goteba ase twaikire. Onte aye gwakorire omocheso chinko chiria chiriri inche omanyete ning'anchete kogenda gotenya ororo na nyaboke torochi noe akorwa. Bono ararire nong'anche tari kogontenyera mpaka chindagera. Inki togokwana? Kei, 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 Nyaboke. Eh. Naki bono? Mbuya. Naki okorwa? Maate gotenya emete ime. Gotenya emete ime? Chire chingobo ogorete gose namasakura aye bono okondiera? Bono naikebete nanyora nkonchia, naenda gotenya omogondo oria ore maate abwo. Oo, kwarorire agasakana koyonde maate abwo? Oyo Omokeira. omokeira. Yaya inche tinamorora. Toramara korwa roche maate? Taiko. Hai, lakini omanyete enchera yandire bobe sana. Pole. Eh? Pole. Abarinde. Naende mominto nganyire mono, Eh. nkare nachiete. Omwana oye totakabwate. Aki! Oyo goika inche mosabe egasi. Bana mbakoiborwa kenyoro ekiya egesaku eke iga, alafu bachake ko- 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 gochi koenana chigasi gochia isiko aaria, nabuga intwe ng'a tintwe gwacha tiga oro. Alafu kikwana bono kora kwango Inche Kwana naye tingokune Aki mosubati aye aki okorete ebinto naye bigonseki sana gwansekire bono omanyete lakini endoto eywo yago nanyeigure. Naki omanyete ekiagera yaani ngokorora iga, ekero nago nkoigwa okankoro gagoita ndi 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 ndi, naende naende omanyete buna omwaka oyo twa twachakire iga togochaka 2020, ngochaka koana epaundi epaundi. Gaki manye kwakang'eire ikomi ikomi, bono Ogocha kwamenyire. nakoa 20 20 Ah, rero ogochaka. Eh, eh? Rero ogochaka buna nainche nagochaka eri nomosie. Kwaro. Igo yasira. Yaya ng'a ekiga. Bono rero twensi. 20. Mambia. Ng'okoa Kera 20 ewiki. 20 gose twekire 20 20. Ah, ah, eh bono 20 20. Aki bono aye kwarengereiri buya. 20 20 mwaka oria togochaka iga ore 20. Nache makorwa nkache ng'a Merry Christmas and Aunty Yunia 2020. Hapana tari igo. Ah, bono aye Merry Christmas iyerete. Naende Bono tari akase nabwo Christmas togochi gochuma chuma tarehe eyemo. Christmas getare mono. Tari Aunty Yunia naye. Gaki mosoti omanyete bwanchete. Bono tomaeti buna abanto bagokwana. Naki oyo. Happy New Year. Happy Yunia. Happy New Year. Happy Yunia. New Year. New Year. Eh, bono omanye gokwabwata. Naye tokwana iga ase abanto bakoigwa Happy Yunia. Twamanyire. Ume, ume, mejivarisa ngosi ya kondo. Me, ume, jivarisa ngosi ya kondo. Me, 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 me. Kumbe ndani niyo mwitu. Hu, hu. Egaki omongo ero nkondo ore. Kumbe ndani ni uongo. Eh, eh. Kaikire, eh? Kuranaka. Kuranena. Inki? Maana nyoro msomi noka kwarakisha gochimate roche. Ochimate mate? Eh. Ochire. Eh. Orimeire? Eh. Yasona. Mokire no akare nore roche. Omo naki rikori riria amate pi. Anya gokora ngia okoro. Taraika nore roche no bare ne esoti eria emo soti eria ekorwa soti moino. Soti eria. Esoti getabu. Wemai. Abwate ching'imbiri mirimo iga. Tiomanyete lakini ntari mang'ana. Igo bono, igo bono. Tiga naisaranse yaani naminyokire. Tiga, tiga Buna naminyoka omosomi oino tachangikere Tiga iga. ndete ekwere ende yaye. Reta ekero kiao. Nyago okobitorera? Moyio oino manya tori muya. Buna noyo oito. Enchara mbwate magwe. Agotwara enchara. Kanga kwarosete egento eke kare. Nomworo onde rende tingokana lakini ekero enchara ya Bono manya yasigire mipaka yankoboria aba igoro ngwansireretie enchera gete. Ya manya riria nagotebeti nganye para minto nsare egeita manya ngasoka botuko naende tingorochi. Nkaruta amagena arenga. Aye toruteti Ase bono. ribati ibere nkaruta amagena arenga. Bono ntanoka nkwarukonta nore ishirini iga. Bono omanyete inche mama antebeti naki. Embusi eyio egoeta ribati iga, embusi eyio egoeta ribati iga. Yaya gaki naye kwaba omwoge, kwaba Omanyete tata ekero arure mogondo, abanchete gotosamia ebinto ebi, naye Tari teiyo togokwana. mokira nkorere.